takmani no o mukti. Bo mo Durga Puja ni bagwi no. Sabo tak rok, aborok ma swknai ble. Chwng belai kheno nangmani o jorani kokrokno phaidi chwng twrwk twrwk khwnalainai, tamo hwnkhe kwbangma bisi lai thango, kwbangma bisi phaio, phiyaba osa mwtai hinwi chwng je hinlai tongmani, phiyaba tini chwng puila dorsonik chwng tini o Durga Pujani no twiwi chini oroni kaka Bimol, eba bono Loba hwnkhe bo jotono sinio, onek film toke rok thang phaijak bo, phiyaba je chini ukolog je mukti tongmani, a mukti saboni yaktwi wngkha, sabo swnamkha, chwng abono bo chwng twrwk twrwk kakani yaktwi chwng khwnalainai khuktwi. Tamo hwnkhe puilano kakano kok Tripura lamsogo kisa chwng o jaga saimanani bagwi, bo hai khe wngkha ma kakani sinimung. Chini bo kami hwnkhe kwcham Ampura kami hinjago, Puran Ampura hinwi bo sinijago, Khowai Tripura. Mo o jaga o 94 ni simi osa mwtai kailaikha, hwnkhe kaikha, hwnkhe ang jora jora o jaga o mo mwtaino angno swnamo, hwnkhe tei kwbangma jaga bo ang swnamo. Osa mwtai swnammani ang 100 ni slai kwbang swnamjak khna. Kaka, nwng abo bo iya no hoitero nwng mo hai khe mukti tangnani chengkha, mukti tagwi je osa mwtai hinwi je lukurokno naithotok khe phunuknani, bo buphuru simi nwng o hapharo phaiwi nwng abo hai khe swrwngmung swrwngkha? Ang mwtwi swrwngma hwnkhe chwrai phuru swrwngkha. Chwrai phuru chini oro Saraswati mwtai rok tak phaio wanjwi rok, hwnkhe ah jaga nasik nasik nogo phai swrwng phaikha. Ang class 8 o tongma phuru 88 ah jorao o kami amchaio no ang Saraswati mwtai rok tagwi puila phalkha. Aphuru murti ni dam kom, 45 taka rok se kaisa murti Saraswati. Hwnkhe 91 o hwnkhe Durga murti bakha ta, 91 ni simi o amchaio ang kwbangma jaga no swnamkha. Khowai o tongtwtwi bo swnamkha, Khowai sohor o tongtwi. Hwnkhe Champawar, nini Sonkhola Bazar, Pagla Bazar, chini o amchaini Ampura Bazar romwi o amchaio angno kwbang mwtwi yahai yahai mwtai swnamkha. Hwnkhe mungsa samung bai bangya, ang wani sirikmani amtwi pandal bo kwbangma swnamkha, Agartala rok swnamkha, hwnkhe Khowai sohor rok bo swnamkha, kwbangma jaga no swnamkha. Hwnkhe nwng je o hapharo je kwrwng phuru ba aphuru saichung sak da naki ba aphuru nini family rok da? Mo kwrwng phuru ang to family chubama to family ano chubao. Mane khlaimani ano hamjago. Hai phano mo khlai phuru ang alka logi o tongnai borok mana ha gali rina rok. Tei kwbangma nini history rokno chwng tei kwbangma no nukha, khwnakha, eba abo bai tini tabuk chwng malaiwi no tei je Osani mwtai hinwi je tang borok tangwi tonimani. Nwng tabuk mo hai murti je tang thangthani morokma rok bwswk man? Morokma to agi moni slai swkang ta, aphuru 18,000 rok kasaka mwtwi takmani, hwnkhe tabuk hwnkhe corona virus ni bagwi kisa kisa ang phaikha ta, hwnkhe tabuk hwnkhe bisi bangya. 12,000 rok, bara wngya. 12,000. Hwnkhe nwng tei mo hai je kwrwngwi tongmani nwng bwswk jora tei nwng kwrwngwi thangnani nini khao tabuk je Abo tabuk bwskangni o saimana no jora jora hwnkhe mon takna muchungya rok wngwi phaikha. Hwnkhe hwnkhe nai nai ani bwskango tei bwswk naithorwi mano. Nokha khabang takhuk tei bwswk chwng kaka bai, kaka Bimol bai kok salaikha eba tei kaisa bini bumung hwnkhe Bimol Loba hinwi hinjago. Bono jotono sinio, bini kwbangma toke rok tongo. Tei Chwng tini o je murti takmani kokno chwng sasolainai chini kok tibor naitongnai rokno, norok naitongdi. Tai baki kok chwng teibo bai kok salainai, norok phaiwi naitongdi kok tibor. Khapang tabuk tei bukhuk song chwng oro tini Ampura kami o chwng phai sokphaikha kok Tripura ni wngwi. Tamo hwnkhe tini chwng kwbangma kokno khwnalainai, kwbangma kokno no chwng salainai, je kwbangma history tongo chini kakani thani. Bini mung wngkha Bimol Phul bini bumung hwnkhe. Kintu bo bono loba hwnkhe bebak borokno sinio, cherai wngthu, okra wngthu sinio. Phiyaba bini history je abo hai tongo, bini life o bo abo hai je khoroksa artist kwrwng, bo onek kwbangma manwino swnamna bo kwrwng, tai eba bo koktang, koklop eba kothoma abo hai rokno kwbangma no bo swinani rwngo, sanani rwngo, tai bo film bo thwngo. Phiyaba bo tabuk je film ni hapar ni je twrwk twrwk bini film rok nukliya, bini toke thwngmani rok nukliya. Tamoni bagwi nukya, tai bo tamo tamo o samungo gwdal, tai bo bo bai gwdalwi tong o haparo, chwng abo hai rokno salainai. Puilano kakano kok Tripura lamsogo ang. Kok Tripura no ang belai belai kheno kha kaham tei hambai yapharo. Ang kok sana kwlaio, ani life o ang tam tam khaikha abo sanai. Ang puila o ani mwtwi hukumu mukumu ni samung hwnkhe 91, 92 aphuru chengo. 19 simi chengkha, 90 o ang puila Kopal Kothoma Jatra natok, a natok swikha tei kom thengkha. Kom thengwi abo kwbangma jagano mwsajakkha. Mwsawi nailaikha bui, naio hwnkhe borok dorsok bango. Bangkha hwnkhe ang ulo 92 ni simi Songduk Silpi Bodol hwnwi kaisa se songchajakha. Songchawi aphuru rwchapmung mwsamung ni bodol se phiya bo. Rwchapmung no bisi pal khai bodol bai rwchapmung ta, hwnkhe jaga jaga thangwi rwchabo. Hwnkhe aboni ulo hwnkhe no ani bokhorogo teibo hapkha, hapte hapte hwnkhe natok, jatra kaitham, jatra natok hwnkhe aboni ulo Kopal Kothoma khlaimani ulo hwnkhe Janni Maya hwnwi kaisa khaikha. Ambo amtwino natok. Jatra natok ta abo borok dorsok bango nainai ta. Whole night wngo abo. Hopung ta. Hwnkhe abo bo angno swio, angno kom thengkha. Hwnkhe aboni ulo hwnkhe Somajni Dorbar abo swinai hwnkhe ang ya. Abo khai chini amchaini no Khowai Akhra kamini Ranjan Debbarma hwnwi bo swio. Hwnkhe abono khe ang kom thengkha, kom thengwi aro direction rikha ta. Hwnkhe ulo twrwk twrwk 2003 o hwnkhe ang toke khaio. Toke aphro. Bo toke bai, bo toke no kwrwng, bo wngkha bai kwrwngmani bo film. Puila khlaima khe Lama Duari. Abo ano khoroksa Champa Hawar kamini Anup Debbarma hwnwi tongo. Bo ano sakha ta, "Nwng le natok rok khlaijak borok ba, phaidi kaisa Kokborok cinema khai," hwnwi sakha, hwnkhe ang gosikha ta, "Swidi," hin sao, hwnkhe ang aphuru Lama Duari no swio. Aboni ulo hwnkhe no Saindan Suari. Saindan Suari ni ulo hwnkhe Chamri Ompa. Chamri Ompa ni ulo Kuchuk Hasikam. Kuchuk Hasikam ni ulo hwnkhe Surang. Surang ni ulo Hamari, Barsa, hwnkhe Rangya Jangya, tei Raikosom Rai. Khapang Birman. Khapang Birman hwnkhe ang direction riwo. Swimani khe abo story si mankha ang, script khe ang no swikha. Hwnkhe aboni ulo Tabukni Jora hwnwi kaisa khlaikha, abo khe ani chwrai se direction khaio. Hwnkhe swinai bo ani chwraino, story rinai bo bono. Tamo nini chwraini mung khe? Ani chwraini bumung khe Bitom. Hwnkhe aboni ulo khai Gumotini Khachuk. Abo khai mayung kuphur mankha, amoni. Abo rangya jangya abo ani no. Abo bisi 3 ya, bisi 6 nangkha film no katnani ta ang puila. Mayung kuphur mani. Bisi 3 hwnkhe research khaikha. Kami amchaio mane thangwi aboni story no collection khaikha. Kuchuk hachikam bo atwi no ang saichung saichung simi ya abo. Bo jaga aboni je kothoma, a kothoma bo jaga, bo jaga tong, abo ang mili rikha ta ulo. Miliwi bwrwichwk buran thani. Hwnkhe bo jaga Kanchanmala ni bumung kaisa bai tongya, kaitham mankha ang. Kaisa Kanchanmala, kaisa hwnkhe Sukuti, kaisa hwnkhe Chikonmala. Hwnkhe a kaitham no ang bo jaga o bisi kwbang Kanchanmala himani Khowai, Sodor, nini Kamalpur, Tripura o Kanchanmala no, Kanchanmala no sinimani kwbangma amchaio no sininai bangta. A mungwi bisi saimanai bango. Ulo ang aphuru khe Kanchanmala bumung thepakha ta. Kaisa kaisa tei agini kerang kathomano swinani, iya khe ba kom thengnani, hwnkhe abo kisa leo. Lewi buino buino swngwi, paisugwi thik da wngsukha abo naimani ulo sa abono swnamjago. Hwnkhe kaka je nini o film bo je, nono je Loba hinmani, abo khai je abo agini history o abo hai khe bumung da tong? Tongma baino Loba thepajak kha, hwnkhe abo ang wngna tongmaya phiya. Bui tongmani ta. Tei khoroksa borok tongmani, hwnkha bono chongwi rimani bini mung khai ang saliya tabuk. Bono chongjak tongmani bo master chakri khaio, hwnkhe aphuru bini training kwlai thangkha ta. Training kwlai ang no man hakha ta role no. Bo jora rimaliya. Bo jora rimaliya. Hwnkhe chwng kisa rehearsal bo khaikha aphuru. Mane boini swkang 3 mas artist rokno naharwi rehearsal rok khlai lai. Hwnkhe mane bising bising amo simi ya ang to 2000 ni simi no mwtwi bijap, bijap bo swio ang. Hwnkhe bijap ni ter rogo karijak kha ang. Jotoi ang swijak kha, kaisini bijap, porijaknai bijap abo swikha. Aboni ulo hwnkhe no iko Indigenous Writer of India, Delhi ni borok ano swikriti rikha, North East Writer hinwi ta, Indigenous Writer of India o ani ikoro bijap tongo, mo bijap o jaga o ani biodata tongo, mo Walton cholio mo, mo biodata net o bo dajak tongo. Indigenous Writer of India, North East Volume, aro ani mung riwi Bimal Deb, Indigenous Writer of India, ani mung Google o search khai kheno abo nukjago ani biodata, abo Delhi ni borok official abono net o dajak tongo. Hwnkhe aboni swikriti rikha borok, riwi ani mwtwi koklop rok swijak borok twlangwi jora jora Hindi bai rok translate khaio, English bai bo khlaio. Hwnkhe teibo bijap swijak ang singsongni, singsong bisingni toksa. Puila bijap kha ani Sachwlang jorani imangni khumpui. Aboni ulo hwnkhe no Twisa lamjak. Aboni ulo singsong bisingni toksa bartham, abo kwtham khe swimani, hwnkhe holongni mari, muituni sal, omorok bijap swikha abo. Kaka, nwng abo je swimani, abo hai bijap je swimani rok, nwng abo bobo hai khe nwng uansugwi nini je bwswk talent bai nwng abo hai khe nwng o hapharo nwng abo hai khe bijap rok swnamnani nwng abo se. Amo hwnkhe ang bo khoroksa Kokborokno twiwi, Kokborokno bwswk jotwi kuchuk saka twlang mano hwnwi nai naio. Jora jora hwnkhe alo usta khuwi yapri kaslai thango. Hwnkhe agok maya maya wngwi thang ta. Tam hwnkhe ang to khoroksa hukbar khaichanani nukhungni bwsa. Hwnkhe ani babuni bumung hwnkhe to Manik Debbarma, ani amani bumung hwnkhe Mohoni Debbarma. Ani ama bo khoroksa silpi no tongmani. Bobo khoroksa agi kusu borok hamjakjaknai silpi no. Mane gan rwchapbo. Gan 108 ta gan rok ani ama mukhosto rwchabwi mano. Abo bo radio rogo hapar. Radio hapar to phailiya jora, radio bai aswk kwrwngjakya. Hai phano kwbangma kami amchaio no borok bo agi jatra natok mwsakha. Nimai Soinas hinwi ta. Hwnkhe ani ama hwnkhe Nimai Soinas thangmani cheraini role naharkha. Role naharphuru bo aphuru 108 ta gan mukhosto no rwchap mano. Hwnkhe iko ani ama ano sai khwnarikha. Hwnkhe aboni ulono ang tabuk twrwk twrwk agokna naio, agok maya maya wngo ta. Hwnkhe iko ang tasingmani sakha ang hukbar khaichanani bwsa. Hwnkhe rang puisa kisa biyal tongmani bagwi ang aswk get up kuchugo kaimaya. Get up boi rok karimaya, bui bukur kwrak, bukur rwjani boi rok swnamo. Hwnkhe ang hwnkhe aswk swnam maya rok wngwi thango. Patla bai ma choli. Rang rok kwrwi. Hwnkhe baksa chakri khainai rok hwnkhe rang tongma bagwi get up ni no khai mano. Hwnkhe ang khai moto chwng bijap swimani abo rang sak sak no swbai swio. Sapa rok khaio. Hwnkhe sapa khaikha khe rang baio. Rang baikhe abo chini Kokborok boino aswk huba hubi borok pai bo pornai kwrwini bagwi. Chwng abo lab bo khai maya. Hwnkhe rang bai thangkhai teisa rang no thumsa bo khai maya. Aboni bagwi rang swbai maya wngwi ang tola kwlai kwlai thang ta. Hwnkhe tak bo kwlaijak, ang tei hai ta. Hwnkhe ta kaka nwng tabuk je nini je thinango, nini je bwskango, nini yapri senani nwng uansukmani rok je, nini to kaisa Hukumu TV, nini to Hukumu TV hinwi kaisa no nini channel tongo. Abo hai khe nwng hukumu bai no gwdalwi phaimani. Agi cherai ni simi no nwng hukumu, nini hukumu rok wngkha mukti taknani ba o Saraswati ni mukti tagwi nwng rohornani, abai rok bai tei nwng nini kwbangma o Umakanta school o, thasing nwng Umakanta ya, Astobol. Astobol madogo nwng mato agi ang o wani. Hwnkhe nwng aphuru Astobol madogo je abo khe wani serikjak, o wa bomtom hwn ta, abo hai khlai rok nwng khaimani. Chini Kokborok khe to wa bomtom hwno, wa sirikjak bo hwno. Wa sirikjak ta. Hwnkhe nwng aphuru rogo abo hai khe je kwrwngwi phaimani, o jora rogo nini je manthai rok, o je khairima pandal abo hai khe tangma rok bwswk rok man? Abo khai dam no kisa rio borok 3 theke 4 lakh rokni swnam rio. Hwnkhe abo ang bo maya agi khoroksa borok Khowai Gas Agency ni malik, bini bumung hwnkhe Dibindo Chaudhary, bo chini borokno belai khe hamjago. Hwnkhe chini je mukumu abo no bo khlai rina muchungjago ta. Hwnkhe bono ang tlango. Tlangwi amswk rangni 3 theke 4 lakh rokni pandal wa sirikjakni khlaio. 2017 o Astobol ni nokhla kotor ang swnamkha. Abo hai khe wa sirikjakni. Kotor pandal no abo. Aswk kom damni boya. Der mas rok nango kaisa pandal painani. Dui truck manwi nango. Abo swnam nangkhai ta. Hwnkhe nogono sirigwi aro thangwi design khlai ta. Thepa bai ta. Thepa ta. Hwnkhe nini abono je nini o bongkhorok ta je tabuk romdi nini hukumu je mukumu tongmani, hukumu mukumu nini to kwbangma tongo. Tamo khe mukumu hwnkhe to nini kaisa film thwngmani, toke thwngmani ta. Abo wngkha kaisa nini mukumu tong rwchapkha. Ba hukumu hwnkhe chini jemon tangwi chalaimani, abo hai rok kwbangma no chwng tangwi bo tongo chini borok rok to bigra mano kwbang. Hwnkhe tabuk aboni no chwng jodi hukumu no chwng mukumu khaina thangkha hwnkhe ba hukumu no sukumu khaina thangkha hwnkhe abo bo hai khe chalainai abo bwskangni rok ta. Chana hwnkhe chini borok tabuk je generation phai tongo uklokni chwrai rok, borok mane bwkha kaham uansukgwi samung bo kisa khaya nango. Chwng hwnkhe sacrifice khaio, chwng rang kwrwi phano swnamo, rang tong bo khaio, ang tei hai ta. Chwng bui ri khai ba chwng naharkha kwrwi chwng swnam maliya, chwngno kisa chubagra di hwnkha abo bo chwng Chubai ri ta, ang khai chubao ta. Boi to Hwnkhe amtwi ya hai bwkha bising bwkha kaham wngna nangnai, bwkha kaham buino bo chubana nangnai, hwnkhe hamjakma jinis bo tongna nangnai, borok bai borok hamjakmani kwrwi, hwnkhe a samung agok maya. Amtwi ta. Hwnkhe ang emne ang natok rok bo khaio. Natok antarjatik natyo utsob rogo thangkha, Kolkata, Guwahati, amtwi hai jaga rogo natok team. Abo khe chini Kokborok ni natok. Kokborok. Aphuru nini logi o amtwi thang bo son nogo. 25 jona rok thango. Abo bo year rok kaka? Abo 2007 rok. O jora rogo no Kolkata rogo thangjak ta. 7, 2012, 13 omo hai jora rok thangkha. Thangwi natok mwsakha ta. Ang aro bo mwsao tei assistant director ni samung khaio. O jaga khai. Natogo. Hwnkhe tei cultural team rok bo mwsamung chini mosok surmani mwsamung bo ang 2005 o Hyderabad o team twlangwi thangkha. A jaga Jubo Utsobo thangta aro certificate rok mankha. Cultural ni certificate tongta national ni. Hwnkhe amtwi samung bai no ang gwdalwi khai tongo. Tak bo tongo, tak bo film khlai tongo, film Mamla Mwsa Chamani eba Doyano Mwsa Chamani bo hinmano, abo khai 100% phasing mano agokha film paina naikha. Mane khaino shooting tongkha. Paitwi paitwi no wngkha. Hwnkhe abono tabuk twrwk twrwk nini je tei kaisa tongo tabuk last ni je Gumoti Khachuk. Gumotini Khachuk hwnkhe abo film paijak no, paijak projector market kisa wngkha. Ang to projector market ang Tripura ni sana thangkha ang dabidar no wngmano. Highest Tripura o ang no joto ni slai chini dophani kami kami o ang berai phunukha. Nini Khowai, Sodor, Kamalpur, yango Takarjola, Jompuijola, Sonamura. Motamoti sara Tripura o no? Sara Tripura o no ang guriwi phunugo. Hwnkhe tabuk ani kwbangma jaga amchaio no ang bai sinijak borok kwbang tongo. Borok boi kwtal nongkhorkhai no ano phaidi hinkha. Abo hai rok je kaisa nwng tabuk romni o poda rok bo je phunugwi tongwi mani, abo hai jaga rogo nono bwswk rok khe borok invite rok rina ha ba bwswk rok sok? Abo jora jora kwbang, jora kwbang mano, kumphuru ba kisa rok mano. Kumphuru 5000 rok mano. Amtwi amtwi ta. Abo tei thik kwrwi ta. Thik kwrwi. Hwnkhe abo nini je o Gumotini Khachuk, abo hai film je tokhe, abo to kwbangma borokno YouTube rogo kisa short short bo nukha. Hwnkhe bebakno bui je khwnamani ta, chwngno rok je sanai rok, motamoti Gumoti Khachuk to bui onek borok naithokjago, ang niji bo naithokjago, naithokha o film. Boi khai to paijak no. Hai phano ang YouTube o ang sarokya kho. Release khai kota. Release khai kota. Phiya ba a boi 2018 o Agartala Town Hall o release khlaikha. Aphuru chini Sir Komol Koloi bo a jaga o narwai okra wngwi manjak phaikha. O film release wngphuru. Hwnkhe abono a film no puila karimani chengsarwi rinai hwnkhe ani Sir Ruhi. Bono abono chati mwswngwi chengwi rikha tha. Hwnkhe aboni ulo chini borok rok khai to hino tang sarokya, sarokya hino. Hwnkhe chwng rang se kasarwi maya hwnkhe kaisa toke swnamwi rang kasarwi maya. Hwnkhe YouTube o sarogwi ribo, YouTube bai chini rang kaiya. Emno kaka kaisa kaisa toke thangna thangkha hwnkhe nini actress rokno, actor rokno riwi ba o kwbangma samung tangnai tongo aro o team ni bisingo ta. Aborokno totally somogro naikolwi toniwi akunwi bwswk rok khoros thangna kaisa film toke bo? Tabuk hwnkhe chwng to rang puisa kwrwi borok rok. Chwng tabuk khai to kisa baikha. Hwnkhe ani Gumotini Khachugo hwnkhe bai phano 4.5 lakh rogo sokna. Hwnkhe tabuk Kaisa toke bui bai ba chwng boro aswk buini dophani hai maya. Naithok maya. Hwnkhe tabuk 7 lakh rok swbaikha hwnkhe tei kisa khlai drop wngo ta, hwnkhe aswk bai aswk a 7 lakh rang karwi se manglak. Khub kabo 4 lakh, 4 hoite 3 lakh, abo hai rok se phai tongo. Jaga thangsok ya ta. Aboni bagwi no abo hai rok no kwrwngwi mai wngthok na jora jora. Hwnkhe jora o kwrwngna thangkha hwnkhe lukuni chubachu eba lukuni phan abo hai rok nang bwle na. Hwnkhe o phan mankhe se chwng phan bai teibo chwng kai thanani ba chwng himwi thana hwnkhe bo chini bohogo mai kwrwi se chwng lama himwi maya. Mai ukhumya phaio hai diba. Hwnkhe main khe to chini je nangmani khe to chini je luku chubamung ba luku phan abo haino nang bwle chwng. Nango. O jora o mankha hwnkhe ba teibo khaimano tana. Jotto borok chini dophani borok rok chubachu riya hwnkhe chwng bwskango agogwi thangmaya. Hwnkhe chubamani bo tongna nangnai. Tamo hwnkhe buini dopha tei kisa chubalaio. Manipur o borok toke thwngkha hwnkhe, toke khlaikhai Manipur ni borok rok, borok bongni dophani kokno belai khe hamjago, hamjakma bagwi borok, borok kisa phano bongni khe rang puisa kaui lab ni phasingo phai. Borok onek borok ri rio, khlai di hinwi ri ri ta. Hwnkhe chini oro hwnkhe rang puisa gwnang rok borok aswk agokya. Mane atwi rogo chubamung riya ta. Chubamung riya ta. Mane abo tamo hwnwi chini borok rokno abo tamo hinwi sanani baksa tongo. Ari bono riri borok kento bwkhao uansukmani tongo chini borok ni bisingo. Hwnkhe abo hai rok wngwi no je o rang puisa tabuk romdi dollar poti malik borok, koti poti malik borok rok, abo hai rok je kwrwi nukhungni borok chukya rokno bo chubanani muchungjak ya tongo. Haiya diba? Aboni bagwi no chini je kwrwi sa borok rok kai maya wng tana. Haiya diba kaka? O, chwng belai biyalo tongwi ma khlaio. Ang to toke rok khaitani, boi rok soitani no ang rang aji phano. Ang rang aron swbaio ang. Aron ni rang aron thango ta. Tamo hwnkhe kaisa khai manano, kaisa khaitani mankha, nani 10 lakh taka thang tini. Ang 12 lakh taka mankha. O rang teisa tei kaisa film bo aro thepaio ta. Thepao. Hwnkhe chini Kokborok ni bagwi no bisi ang, ang phiyaba kwrwi nukhungni borok, ang biyalni borokno, hai phano rangno ang aswk maya nangya. Hwnkhe rang tongma kwrwima phano swbai phano ang chini Kokborokni bagwi ri rio ta. Tobo bo saka chini Kokborok ba thangthok kabui. Abo hai rok uansugo ta. Amtwi. Hwnkhe tei nini kaka tei kok sajaknani hwnkhe to tei kaisa tongo, nini je life ni history kaisa tongo, tei kaisa je hani mukti tangmani. Nwng o je hani mukti tangmani first chengphuru, nwng aphuru bwswk year eba nwng bo jagao thangwi nwng abo khe hani mukti no tangnani chengkha? Hani mukti takmani kha ang abo kebon thani swrwngya. Mane sak saichung knowledge. Saichung saichung no swrwngo. Hwnkhe o chini gana gini o agi wanjwi rok tak phaio. Tak kha khe aro nai nai phaita, nai khai nogo phai swrwng phaita. Swrwng phaita hwnkhe ulo khai rwng sukya khobo hinmano aswk buini dopha rwngma hai rwng maya kho. Kwtal bwle. Hwnkhe kwcham to wngwi thangkha ang 2000, 1988 ni simi Saraswati tagwi phaio hwnkhe. Hwnkhe 2000 o 91 o hwnkhe ang Durga Murti tago. Agi khe o sa tei chikon chikon o sa tak ta. Hwnkhe 19 go hwnkhe? 91 o hwnkhe Durga Murti no romkha. Kotor mani romnai kha ta? Kotor romkha, wngkha o puila ani takmani Pagla Bazar o. Chini Khowai Pagla Bazar o takta. Hwnkhe jaga thangwi tagwi o. Ano riya bo wngwi tongkha. Nwng ma da mano ma maya hinwi kha. O nai nai gari ta hinwi sakha hwnkhe borok naithokjak bai kha. Naithokmani ulo hwnkhe 3 bosorni simi khai chini amchai gwnangwi jotono ano mang tak ribai kha phuru simi kha. Amtwi kha. Hwnkhe nwng tabuk romdi tei kaisa taklai bisi to mohai wngkha, nwng khai tongkha, hwnkhe baksa borok saimaya kho. Tabuk to bui kwbangma TV channel nukha hwnkhe to saiman thanai. Doke thangnai je Loba, bo to mukti bo tangna rwngo, tei kisa bisi o phainai bwskang bisi o ta, nono abar khe nwng nimontron riwi, nono riwi, chini oro mukti tak phaidi, nwng abo hai rok khobor mankha khe nwng thanai ta. Khapi khai thanai. Dam, aswk, dam bo khapi lai khe ta. Aswk kwbangma bo tak maya, moto jora o no ri rina. Ang phiya ba mwtwi osa mwtai, hani mwtai rok tak phano ang cement bai bo tak mano. Hwnkhe borokno solli bo jesani goron no phano ang nasigwi solli tagwi mano cement bai ta. Nathai dikhe manta. O jemon romdi, Khowai o kaisa Netaji Subhash Chandra. Abo hai rok jat sem sem. Netaji bo tagwi mano, hwnkhe tabuk nono phano nwng ani gana o tongkhai. Ang nasigwi. Mane cement bai swnamwi rwi mano. Jat nasigwi. Solwi no nasigwi. Abo rok aswk khe mano. Khlai mano ang. Ang tei ta. Hwnkhe nwng o hapar rogo nwng mo hai kheno, mane kusung kusung no nwng mo hai khe chini Tiprasa ni bagwi ba sudu Tiprasa simi bo ya. North East gwnangwi no ta je borok tongmani dophani bagwi, jesa dopha phano tongthu, to phano chini kok sanani bagwi no nwng bisi bak o samung tang thana muchungo. Hai de kaka. Ang thwi aswk jora no tangwi thanai. Je chini Kokborok kokni samung. Kokborok ni bagwi ta. Kokborok ni bagwi ang mane ani jeswk rang puisa kwrwi no wng thang thung, ani je tongma phano ang thung ri ri bainai. Ang riwi no khaio, ri khaima baino ang aswk jora sok paikha. Ang kintu ani thinango rang puisa ang buya hai lakh lakh koti koti khlainani abo ani bwkhao kwrwi. Jodi bo je tongmani ang aboni khainai, tongkhe bo tongthok, kwrwi khe bo kwrwi. Kwrwi khe kwrwi. Tobo je ang tobo khoksa phano khlai thanai. Khlai thanai ta. Hingke kaka, tei kaisa last kok chwng salai sinai, jora rok bo komwi tongkha. Je nini Hukumu TV, Hukumu TV nini je tabuk kaisa kuisu aro rogo nini kwbangma channel rok nukliya. Agi to kwbangma nuk aro chamung, Tiprasani chamung, kan borok kanmung, wa borok wamung, abo hai hukumu gwdalwi nuk tongmani. Abo tabuk uramsa nini abo je channel kisa bondo wngwi tongo, nukliya wng tongmani, abo karon tamo wngkha kaka? Teisa mwthang phinai, hwnkhe tamo hwnkhe ang abono kok sana khlai thango. Main hwnkhe rang no nango. Hwnkhe rang ang dalogwi rikha. Kokborokni bagwino ang rang je sago je tongmani dalogwino ang khaio. Hwnkhe khai ulo chalogwi phairwrwk rang kolokya wngwi thangrwrwk wngwi thango. Hwnkhe rang kwbangma swbaina nango. Kwbangma chalok phaikha, chalok phaimani hwnkhe rang kologwi maya no wng thangkha. Wngmani bagwi a channel aswk chalok sugwi maya wng thangkha ta. Hwnkhe phiya ba ang Kokborokni bagwi hinwi no mane bwsai phaiman ta. Bwsai phaiphano kaslai thango. Bwsai maliya ta. Tobo ta taisa nwng bwsano taisa ang chaitogwi tongo, ta ang taisa bwsai phaiphinai. Hwnkhe ani life o ang mane keboni thani phano ang chubachu bo atwi rang puisa rok maya kho. Hwnkhe ang phiya ba ang khoroksa niropekho borok tei dhormo bo ang joto dhormo no ang hamjago. Ang dhormo bo niropekho borok, ang Durga murti tak sikhe ang Hindu borok hinwi mone ta khaidi. Hwnkhe ang jesa dhormo no phano ang hamjago. Bwkhao tongo. Jati bo jesa jati no bo ang hamjago. Bwkha sibli borok no. Hai phano ani jora jora asa pholiya hai rok wngwi thango ta. Hwnkhe chubachu maya rok wngwi thango ta. Hwnkhe kunu NGO phano ano mane nwng samung khlai di hinwi rok ano chubama rok kwrwi kho. Aboni bagwi no kaimaya. Aboni bagwi kasai maya rok wng thango. Hai, kaka tei kaisa last kok, chwng nini nukhungni borok to chwng sasuk maya tei bui bo saimano nangano, nai tongnai rok ta. Hwnkhe nini nukhungo khorok bwswk tong? Ani nukhungo hwnkhe tabuk ang tongo, ani bai tongo, ani buphayung kwnwi tongo, khorok bwrwi. Khorok ba tongmani ani ganani buphayung bo kwrwi kha. Hwnkhe mane phayung no yakar thangkha ta. Hwnkhe nini nogo je poribar o khai? Ani poribar o tabuk chwng kwnwi tongo bihik bwsai no. Nini cherai khe to tong? Tong phano bobo hayung no yakarwi thangkha. Ang tei. kha. Acha. Hwnkhe kaka bai kok salaimani chwng oro mwthak laisinai. Tei jora mankha hwnkhe tei kwbangma jorao chwng kok salainai, kwrwnglainai, mo hai kheno chwng chini o hukumurokno tisalainai hai diba. Chwng saimankha chini kakani khuktwi, chwng srai srai saimankha, chwng bini family ni khobor bo swngkha, phiyaba chwng joto kokno aswk saliya, tamo khe bini dukho, bini mokolni muktwi kwlaina naimani no nugwi ang swngliya, chwng bo bai kok salaimani kaka bai, orono chwng kok mwthagwi rikha thasingo. Tamo khe norok nai tongdi, tamo khe bini Hukumu TV. Kuchuk saka kanani, phiyaba chwng je kunu samung khaina thangkha khe chwng lukuni phan nango, lukuni chubachu nango, eba kwbangma chwng nango. Hwnkhe chini borokni thani to bwswk rang puisa tongba, kaimiya wngo, kuchuk saka kaimiya wngo. Hwnkhe chwng niji bo haino, bo niji bo baithang bo atwino. Tamo hwnkhe lukuni phan mankhe se, lukuni chubachu mankhe se chwng kuchuk saka kai mano, chini borok kwthang tongnai, eba hamjakmani khao tongna nangnai, kwbangma poito tongna nangnai, hai khe je chini borok thansa wngnani bo wngnani, ba chini borok hamjakmung bo hamjakmung manani, ba chini borok kuchuk saka kanabo chubachu baino chwng kanani nango. Phiyaba kaka sai khna rikha thasingo je bini Hukumu TV no chwng bo kuchuk saka tei hai swnamna nang tongo, kaisa khainai, phiyaba lukuni chubachu nango, lukuni phan nango hwnwi bo sawi khna rikha. Abono chwng bini bagwi o je Hukumu TV no bo bai hai khe kuchuk saka o chwng kari lai mano, chwng taisa bini o channel no chwng bo bai khe tisa lai mano, eba bini kwbangma bini history laibuma abo hai rokno bo bai khe naithothok khai twlangwi thang mano. Abono chwng teibo bwskangni jorao chwng jora mankha khe kok salainai, nailainai, khwnalainai, norok chaya nai tongdi.